Bonswar e byenveni pour swiv bilten pour ozordi, Mardi le 20 Mars. Nou konmans avek bann gran tit. Dan sesyon demann kestyon bomaten dan Lasanble Nasyonal, dirizan lopozisyon i dir ki pour LDS, lagreman pour konstri en fasilite militer lo zil Assomption in fini mor. Minis responsab pour transpor i dir ki drayver ki ti refize anbark en group Endyen lo larout Takamaka Victoria in ganny sispann ziska ki lanket i konplete. E Minis responsab pour por ek lamarin i dir ki rapor preliminer dan lanket swivan lanmor aksidantel en stevedore lo por lapes pou pare ver lafen sa mwan. Lotorite in mobilize ler swar dan rezyon Bois de Rose pour atrap en pti zako ki dapre deskripsyon i pa en lemir. E aletranze, Prezidan Sinwa in ferm sesyon parlman, in dir ki pa pou toler bann zefor pour diviz teritwar Lasin. Nou pas lo bann detay. Dirizan lopozisyon in dir ki pour LDS, sa lagreman pour konstri en fasilite militer lo zil Assomption in fini mor. Msye Wavel Ramkalawan ti pe koz dan Lasanble Nasyonal bomaten, apre ki i dir in ekout sa ki Prezidan Danny Faure ti dir dan son konferans de pres yer, konmkwa i pou rankontre dirizan lopozisyon pour diskite ki mannyer pour amelyor sa lakor. Prezidan Faure ti pe reponn en kestyon lo si i pou anmenn sa lagreman Assomption devan Lasanble Nasyonal, apre ki Msye Ramkalawan ti dir dan Lasanble de semenn pase dan son reaksyon lo diskour Leta Lanasyon, konmkwa ki LDS pa pou ratifye sa lagreman mannyer i ete. Me la bomaten, Msye Ramkalawan in dir ki i pa pou ekspekte vwar sa lagreman lo okenn azanda ant Prezidan Faure avek lopozisyon. Yer swar dan son konferans de pres, Msye Faure, dan son kapasite konman Prezidan, in fer kler ki apre ki in fer son diskour lo Leta Lanasyon, li i pa'n ekout okenn larepons. En keksoz ki mon trouv byen iresponsab. E dan son konferans de pres, in mansyonn size Assomption. E in donn lenpresyon ki pou dir sa i en pti size ki pou dir pou zwenn mwan, in mansyonn mon non personnelman, ki pou dir pou zwenn mwan e nou ava regarde ki problenm i ete, tou keksoz pou oke, ensidswit. Mr Speaker, vi ki i pa ti ekout mwan, mon anvi fer sitiasyon kler. Mon anvi fer kler avek Msye Danny Faure ki pou dir LDS napa nanryen ankor pour li fer avek lagreman Assomption. Dezyenmman, LDS pa pou ratifye lagreman lo Assomption. E trwazyenmman, kot i konsern LDS, sa lagreman lo Assomption in fini mor. E alor, Mr Speaker, mon espere ki sa pti parol ki mon'n dir la, sa trwa pwen ki mon'n fer la, i ava fer li kler ki pou dir sa i lafen sa size Assomption e ki mon pa ekspekte war li lo okenn azanda ant Msye Faure avek lopozisyon. Swivan sa deklarasyon, i paret ki Msye Ramkalawan in sanz pozisyon LDS apre ki ti'n dir ki LDS pa pou ratifye sa lagreman Assomption mannyer i ete. Dan en interview apre sa sesyon Lasanble bomaten, Msye Ramkalawan in donn plis leksplikasyon lo sa de deklarasyon ki in fer. Fodre ki zot konpran langaz parlmanter e fodre zot konpran prosedir. En lagreman bilateral ant de gouvernman, letan i vin devan Lasanble pour li ganny ratifye, Lasanble napa drwa fer okenn lamannman lo la, i pa ganny drwa fer okenn koreksyon. Alors, Lasanble i regard li dan son laform aktyel. Savedir, letan i pou rezet li, i rezet li dan son laform aktyel. Letan i aprouv li, i aprouv li dan son laform aktyel. Se pour sa rezon ki mon'n servi sa lekspresyon laform aktyel. Me i resanble ki serten dimoun pa'n oule konpran sa mo aktyel. Alors, bomaten mon'n bezwen fer kler ki pou dir LDS pa pe ratifye sa lagreman e ki kot nou, nou konsernen, sa lagreman in fini mor. Me selman LDS i aksepte fonde en fasilite Assomption. LDS i rekonnet, parey mon ti dir dan mon larepons, ki nou dakor ki i annan en fasilite pour nou Coast Guard. Pa LDS ki dan gouvernman. Msye Faure ki diriz Legzekitiv. Li, sa responsabilite i pour li al regarde si i pou prezant en proze dan bidze ki Lasanble i ava aprouve, oubyen si i pou al rod led, parey i ti rode avek UAE pour fer en labaz Coast Guard, e apre sa UAE in donn nou, apre in ale, ki mannyer li i fer sa, sa i pa mon responsabilite. Sa i responsabilite Legzekitiv reprezante par Prezidan Larepiblik. Sa ve dir si zot anmenn en lot lagreman ki i annan bann bout ladan ki LDS i dakor avek, zot ava aprouve? Nou ava regarde kisisa sa lagreman. La, i pa moman pour dir nou pou aprouve, nou pa pou aprouve. Annou regarde kwa ki Legzekitiv i deside anmennen. Minis responsab pour transpor lo later i dir ki gouvernman ek SPTC i kondann, i severman kondann sa lensidan ki ti arive Dimans Anse Forbans, kot en drayver ti refize les en group Endyen anbark dan en bis. Minis Charles Bastienne i dir ki drayver ki'n enplike dan sa lensidan i en part-timer ki'n ganny sispann ziska ki lanket i konplete. An repons en kestyon irzan lo sa size dan Lasanble Nasyonal apremidi, i ti dir ki bann tel aksyon pa kapab ganny tolere. Minis Charles Bastienne i dir ki toudswit apre ki SPTC ti'n resevwar konplent ofisyel sorti kot sa madanm ki ti'n temwanny sa lensidan Dimans Anse Forbans, SPTC ti idantifye drayver ki ti'n enplike e en lanket ti konmanse. I dir sa drayver ki en part-timer in ganny sispann an mezir ki lanket i fer e ki enn fwa bann fe in etabli, mezir disipliner apropriye pou pran kont li. I dir ki polisi SPTC se pou pa restrikte okenn pasaze lo son bis, eksepte pou bann ki sou oubyen bann ki zot konportman pe met lezot pasaze an risk. Sa lensidan pandan wikenn, i en lensidan ki mon krwar i ase izole. OK? E mon krwar ki nou, i nou devwar, i devwar management SPTC pour fer zot mye ki en sitiasyon koumsa pa zanmen arive. Ki swa dan SPTC, ki swa dan nenport ki lorganizasyon, nou pa devret pe montre tel aksyon anver sirtou etranze. Akoz nou osi nou, ler nou al dan pei dimoun, nou pa ti a oule dimoun osi fer parey avek nou. Dan zot reaksyon lo sa size, bann manm Lasanble ti analiz sa sitiasyon dan diferan kote. Ler en drayver i manifeste son fristrasyon dan piblik e devan en volan, nou tou nou bezwen konsernen. Dan son kestyon siplemanter, Msye Terence Mondon ti demande kwa ki SPTC pe fer pour adres konsern ki drayver ti'n met devan resaman e osi ki bann formasyon ki bann drayver gannyen ler zot fek ganny anploye. SPTC i fer refresher course, ki sa lo laspe teknik drive, e osi lo laspe customer care, ki mannyer pour handle dimoun, etik e tou. E dapre sa ki mon aprann ek CEO, i ganny fer omwen en fwa par an. Swivan serten lensidan ki'n arive Desanm, kot i annan serten demann ki bann drayver SPTC in le, kot zot oule nou donn zot en pe plis latansyon an term reminerasyon, an term rearanz zot schedule travay e tousala. Travay in ganny fer lo la, in preski konplete, e nou ekspekte pour dir travayer SPTC, drayver SPTC, zot pou vwar pour dir de pli zan pli zot travay pou ganny plis valorize. Lo son kote, dirizan lopozisyon ti demande ki sa drayver pa perdi son plas travay, en pwen ki ti osi ganny sipor serten lezot MNA. Ki pou arive ek sa drayver SPTC, mon krwar ki sa nou ava les avek komite disipliner SPTC pour fer zot travay lo la, e apre la zot a fer rekomandasyon apropriye avek CEO. Letan li osi ti pe kondann bann aksyon zenofobi, MNA Flory Larue ti adres sitiasyon dan lot laspe, kot i ti fer remarke ki dan Dimans i annan mwens servis bis. Eski SPTC in regard lezot departman, lezot minister pour demann lasistans, pour vwar ki bann lakonpannyen prive ki annan bann gran group travayer i kapab ed zot travayer by donn transportasyon dan Dimans? Akoz sa i pe vin en presyon lo servis piblik pour dimoun ki al travay dan Dimans. E pour le moman, i pa neseserman en problenm. OK? Se ki, Wi, bis service, bis available, e SPTC, dapre zot assessment, si zanmen i annan nesesite pour ogmante pour plizyer okenn rezon, then zot fer li. Me selman mon krwar Onorab in fer sorti en pwen valid, ki anmezir nou ale, SPTC ava evalye, prenon kont presyon resours, si annan nesesite pour antre an diskisyon avek bann lakonpannyen konsernen, sirtou dan bann lokazyon parey, dan letan Dimans oubyen dan zot bann letan festivite, pour zot kapab provide zot transpor lo zot kote. Me selman, an se moman, sirtou dan bann Dimans, SPTC i met mwan okouran, i pa neseserman en presyon as we speak ozordi. Rapor lo sa lensidan i ekspekte pare dan 2 semenn, e Minis Bastienne in donn son langazman pour fer Lasanble ganny en kopi. Minis responsab pour Por ek Lamarin in dir ki se ver lafen sa mwan ki rapor preliminer dan lanket ki pe fer swivan lanmor aksidantel Msye Mervyn Khan i ekspekte soumet avek li. Letan i ti pe reponn kestyon dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal bomaten an relasyon avek sa lensidan ki ti arive lo por tar mwan pase, Msye Maurice Lousteau-Lalanne ti dir ki menm si 2 zour avan sa lensidan, lotorite isi ti'n idantifye set defayans ki devret ganny adrese, parmi problenm avek crane ki lev kargo, sa bato ti'n ganny 3 mwan pour adres serten sa bann problenm e ki sa i anliny avek bann standar enternasyonal. Msye Lousteau-Lalanne i ti osi dir ki dernyen fwa ki sa bato ti ganny enspekte dan en por kot i sorti ti an Septanm, Zapon, e ki depi sa son bann sertifika ti ankor valid, apard pour de pti defayans ki ti'n rektifye. Mr Speaker, mon anvi demann Minis, lefe ki in mansyonnen ki pou dir enn bann gro defayans, sete sa cargo winch ki ti'n ganny 3 mwan. E vi ki sa aksidan i lye avek zisteman sa morso la, sa winch ki'n fer sa aksidan, akoz ki SMSA pa ti anpes, pa ti donn en stop order, par egzanp, pour ki sa bato i aret travay dan por? E ki si i ti'n fer sa, then nou ti pou napa sa aksidan. Ti donn li 3 mwan pour li rektifye. E sa i standar. Parey menm Zapon, i ti annan serten defayans ki ti bezwen fer within a certain time. Mon pa ti anvi prolonz deba. Mon pa konnen si efektivman sa winch avek son bann kab, se li ki'n kase, ki'n koz sa aksidan, oubyen si en lot keksoz ki'n kase, ki'n koz sa aksidan. Mon pa oule speculate, mon krwar i enportan nou espere ki nou ganny rapor MAIB lo la, nou ava konnen kler ki bann sekans ki'n arive, ki'n koz sa aksidan. So, i en pti pe boner pour mwan pran en pozisyon lo la, pour le moman. Lekel ki pou responsab pour pey domaz sa msye ki'n perdi son lavi? Lo kote konpansasyon, Mr Speaker, sa mon prefere esper rapor, mon pa anvi spekile pour le moman, me parey mon'n dir ou ki tou konpannyen stevedoring i annan li en lasirans pour bann anplwaye ki ganny blese oubyen zot perdi zot lanmor. So, zot lasirans ava bezwen, dan sa ka, entervenir. Me annou esper rapor, apre nou ava deside egzakteman ki mannyer sa zafer pou ganny rezoud. Mon ekspekte ki ver lafen Mars, mon ava deza konmans pe resevwar sa rapor preliminer. En zonm 62 an in ganny trouve mor dan distrik Port Glaud bomaten. Sa zonm in ganny idantifye konman Peter Mahon. Son lekor ki ti'n konmans dekonpoze ti ganny trouve pa lwen avek son lakaz kot i ti pe reste li tousel. Dapre en kominike lapolis, en zonm ki reste pa tro lwen dan sa landrwa ti raport avek Kordgard Port Glaud ver 9h40 bomaten, konmkwa ki ti'n vwar en lisyen avek lanmen en dimoun dan son lagel dan sa zanmerant. Deswit, zofisye lapolis ti al dan sa landrwa e avek lasistans lisyen lapolis, zot ti vwar lekor Mahon ki ti'n konmans dekonpoze, son lanmen kote gos ki ti'n detase avek son lekor. Lapolis i dir ki dapre lenformasyon, dernyen fwa ki zot ti vwar li vivan ti Lendi pase, sete son nyes ki ti idantifye li. Antretan ki lapolis i fer lanket pour etabli sirkonstans son lanmor, letopsi pou fer pour esey determin lakoz son lanmor. Plizyer lotorite in mobilize laswar dan rezyon Bois de Rose, Maison du Peuple ziska Hypermarket STC pour atrap sa pti zarko ki dapre dir i dan sa zanmirant. Dapre deskripsyon ki bann dimoun in donnen, sa zanimo i pa en lemir, me i resanble plito en lot kalite lespes zarko. Dan en konferans lapres, sa bann zofisye ti donn leksplikasyon lo bann loperasyon ki zot pe fer pour atrap sa zarko. Zofisye sorti Lazans Biosekirite Nasyonal, Departman Zesyon Risk ek Dezas, Minister responsab pour Lanvironnman, Lotorite Por, Minister Lasante e Lapolis in zwenn ansanm pour diskite lo ki mannyer pour atrap sa pti zarko. En zarko lespes simian ki apel bush babies, son kouler normalman i gri e i annan en gran lake ponpan ek gro lizye. Se Lazans Biosekirite Nasyonal ki pe diriz loperasyon pour atrap sa pti zarko. Nou'n al lo por yer, akoz vi ki i ti ganny premye sighted lo por, nou'n al lo por pour fer ankor en pase. E nou'n search partou, nou'n kas tim, e nou'n servi bann teknik, proper search technique, DRDM expert ladan, e nou'n fer nou search. E nou pa'n vwar li, nou pou ankor fer nou bann resers, kas nou tim ankor, e nou ava dan area en pe an deor por. Savedir, ou konmans dan por, apre ou fan out pour rod tou bann possible spot. Sesel, nou angaz nou en kantite dan aktivite komers. E dan komers, i annan en kantite risk ki vin avek. Either bato, avyon, mouvman dimoun, e sa ki dimoun i anmennen osi. E vwala, sa i serten bann risk ki nou fer fas avek dan komers toulezour. Nou pa pou kapab dir nou redwir risk 0%. Napa pei o monn. Menm New Zealand avek Australie, ki pwisans dan biosecurity, tou kou zot annan interception zot osi. E nou osi, nou ekspekte ki sa. Me pa akoz nou ekspekte sa ki nou pa fer nanryen. I annan kantite keksoz ki nou fer. Kot i konsern maladi, nou konnen pour dir sa i en primate. E primate i en lespes pli pros avek imen. E i fonksyonn, son lekor i fonksyonn parey pour imen. Okenn maladi ki annan, either bakteryal, viral ou parasital, i posib ki kapab transmet ek imen. Sa zarko ti premye fwa ganny trouve lo por, e dapre bann doker ek dimoun ki travay lo por, zot pa'n zanmen deza war sa zarko ki aparaman in vin Sesel atraver en bato kargo ki sorti Zanzibar. Dapre mon konpran, zarko i lo bus stop, lo telefonn, tou dimoun pe monte lo telefonn. Nou pa'n war li, nou war li lo bann telefonn. E wi. Depi ler a bato nou'n fer zarko, pour face to face, mon war zarko. Zot pe servi plizyer metod pour atrap sa pti zarko e enn parmi i en kazo. Fri i ganny mete pour atir sa zarko, e ler i antre dan sa kazo, laport i otomatikman fermen e sa zarko i pri ladan. En legzanp, bann pye dibwa, bwa de roz, kot sa pti kreatir ki'n ganny dekrir konman en zarko i kapab desann ladan pour vin rod manze, vi ki en zannimo ki sorti zis dan aswar, e se la kot pou annan bann latrap ki pou'n ganny mete pour atrap sa zarko. Nou'n konmans Mont Fleuri, nou dan por yer, e apre nou fan out dan bann landrwa en pe lavil lavil. Akoz i annan enn sa rapor ki pe dir zot in vwar li Bois de Rose. Me nou bezwen respond e al dan sa lokasyon e gete si nou pa vwar li laba. I like to move it, move it. Parey manm piblik ti pe dir ki sa zarko i resanble fame King Julien dan cartoon Madagascar, ki sa pa ti leka, Lazans Biosekirite Nasyonal pe demann manm piblik pour evite sirkil bann fo lenformasyon an sa ki konsern sa pti zarko, espesyalman lo rezo sosyal. I annan en nimero Green Line ki manm piblik i kapab telefonnen si zot war sa pti zarko, e sa i 2 72 21 11. Prezidan Danny Faure in ozordi bomaten akeyir de nouvo diplomat State House, sa sete O Komiser Nigeria e anbasader Laswed pour Sesel. Zot ti prezant zot dokiman akreditasyon avek Prezidan Faure. Konversasyon avek Prezidan Faure in konsantre sirtou lo fason pour ranforsi relasyon bilateral ant Sesel avek zot pei. O Komiser Momo Shaidu Omezia ti ariv State House bomaten kot i ti prezant son bann dokiman akreditasyon avek Prezidan Danny Faure. Pandan son rankont avek Prezidan, O Komiser Omejia in diskit lo korperasyon ant Sesel avek Nizerya, sirtou lo kote komers e lasistans teknik ki Nizerya i donn Sesel dan domenn lendistri. After presenting my credentials, the president was kind enough to let me know the areas of concentration as I am here in Seychelles that can blossom the relationship between Nigeria and the Republic of Seychelles. And we talk generally of bilateral and multilateral areas of bilateral and multilateral cooperation between the two countries, which has been the bedrock of our relationship. Anbasader Laswed pour Sesel, Anna Jartfelt, in osi prezant son dokiman akreditasyon avek Prezidan Faure. Pandan zot rankont, zot ti diskit lo fason pour ranforsi relasyon bilateral sa de pei e osi lo bann size parey sanzman klima e lanvironnman. Some of the areas that we touched upon was our joint interest and the joint importance that we attach to issues of environment and climate change. These are issues that my government is trying also to push now, since we are a member of the UN Security Council, and both of our countries not being the biggest countries in the world, we are also trying to do what we can as Sweden to also be the voice of smaller nations in the world now on the UN Security Council. Anbasader Anna Jartfelt, ki pou baze Nairobi, Kenya, i ranplas Msye Johan Borgstam, ki'n tenir sa pozisyon pour 5 an. Ankor State House bomaten, i annan reprezantan Azerbaijan kot Linyon Afriken, Anbasader Elman Abdullayev, ki ti fer en vizit kourtwazi kot Prezidan Faure. Pandan zot rankont, zot ti diskit lo fason pour amelyor ankor plis zot relasyon bilateral. Anbasader Abdullayev i dir ki rankont bann minis ki pou fer byento Azerbaijan, ki pou regroup diferan pei, pou anmenn bokou benefis pour Sesel, sirtou an sa ki konsern zot relasyon. When the official from Republic of Azerbaijan is visiting this beautiful country, this beautiful island. This year, Azerbaijan is hosting a ministerial gathering of the non-aligned movement countries. And Seychelles is also a member of the non-aligned movement. And this is going to be another yet area or platform or the forum where we will have an opportunity to work together with your country and take our relationship. Sesel i zwenn lezot pei manm Lafrankofoni pour mark Lazournen Enternasyonal Lafrankofoni ozordi. Dan son mesaz pour sa lokazyon, Prezidan Danny Faure i dir ki Sesel i selebre Lazournen Lafrankofoni pour montre sipor pour sa lorganizasyon e i dir sa lazournen i osi en rapel ki mannyer i enportan pour valoriz Lafrankofoni ankor plis nenport landrwa, sekter ki nou travay. I dir ki nou annan privilez pour servi trwa langaz ki en gran larises e ki nou parmi sa pti group pei ki servi de langaz pli enfliyansyel dan lemonn, Angle e Franse. I demann tou dimoun pour fer viv Lafrankofoni avek kouraz, determinasyon e lantouzyasm. Lalyans Fransez in dir ki i pou kontinyen siport bann nouvo artis ki piblik pa ankor konnen. Direkter Lalyans Fransez i dir ki, ti dir sa apre prezantasyon pri avek bann ganyan konpetisyon talan emerzan. Bann partisipan dan sa konpetisyon la i bann artis ki pa'n zanmen ekspoz zot travay zot tousel. The war that was going on in Syria, which is killing still now, like, millions of children and citizens. And I used bandages and, like, I pretended that it was a wound and, like, I stitched it up, I healed it, and all the bright colors make it really stand out. Sophie Perrault-Larry, aze 18 an, sorti lekol A-Level International School, pe eksplik manm son fanmir mesaz son bann tablo. Sophie in penn kat portre ki fer resorti bann douler fizik e emosyonnel ki'n pas ladan. Parmi, i osi annan ki montre soufrans ki lezot dimoun otour lemonn in pas ladan, par egzanp Lasiri. Sophie, venker pri ziri dan sa konpetisyon, in ganny 10 000 roupi. This one is, like, about the pain that I've been through, about how I had an operation a few years ago and I had anesthetic, and they tell you that you won't feel anything, but the anesthesia went wrong, and so, like, I was awake. Nati Radegonde li osi pe eksplik son bann lapentir. Ler ou pe gete kiltir Sesel, Sa enn ki la, bann ki la, i baze lo Vallée de Mai. Apre sa enn ki la lo Seselwa pli ale ki pe vin pli aze. Dizon mon servi sa bann kalite keksoz ki mon kapab aplik dan mon travay. Nati, ki annan 18 an, sorti La Digue, i venker pri piblik. Son pri 5000 roupi. Nati pe swiv son letid kot Lenstiti Like Design SIAD Anse Royale. Dan faz final sa konpetisyon ti annan kat artis. Parmi bann kriter i annan orizinalite e fason ki bann artis in metriz zot teknik. Direkter Lalyans Fransez, Laurent Jalicourt, i dir ki rezon pour sa konpetisyon i pour ankouraz bann nouvo artis, sirtou bann zenn vin ekspoz zot travay. Justement, la raison d'être de Talents Émergents, ce concours, c'est qu'il nous a semblé particulièrement difficile d'exister en tant qu'artiste plasticien naissant aux Seychelles. C'est difficile, c'est difficile de se faire entendre, c'est difficile de se faire une place, et sans doute que la taille du pays n'est pas le moindre des handicaps. Donc le dessein était bien de montrer que l'art n'est pas quelque chose d'éthéré, quelque chose d'inatteignable pour le commun des mortels. Ce n'est pas quelque chose non plus qui n'a pas de valeur, qui n'a pas de reconnaissance à part dans un petit cercle d'initiés. Pri pour sa konpetisyon ti donnen par Labank MCB. Nous reconnaissons également le besoin d'encourager financièrement ceux qui ont du talent. Notre contribution vise à les encourager à s'engager dans la voie artistique et à s'investir dans les outils qui contribuent à leur art. Bann envite apre ti koz avek bann artis pour konn en pe plis mesaz zot bann tablo. E se la osi ki nou termin bilten pour ozordi. Mon dir ou mersi bokou pour latansyon.